Охьахаийча, юха Хьамзат, хьо директор ма вара, хьо ма вара Ӏарби, хьо сехьа хилла, тхо сехьа хилла аьлча, сайга аьлларг ди-кх ас, боху цо. Валлахь, оха орфографи ечу хенахь ма ца дора хьайга аьлларг, аьллера. Иштта хьал нисло шуна оха Ӏарбица. Делахь а, вацахь йиш яцара, хазна санна чӀогӀа белхало ву, Дала могуш лелойла, Дала дукха вахойла. ХӀинца кхин вешан болх дӀахьош, кхин дӀа дош лур ду вай, Дала мукъалахь, Российский Ӏилман академин комплексный институт директор волуш, вай академи, нохчийн академи, академик волуш, профессор, доктор Батаев Дениг. Дела реза хуьлда, Муса Лукманович. Дала беркате йойла вай. Со вахур вац. И маршаллин кехат яздина, нагахь санна тӀехь гӀалат гуш волехь, хьан гечдийр ду, хӀунда аьлча со инженер ву. ТӀаккха инженер хилча, суна хьалхийта яц хьажим ахь. Суна кӀезиг донкий барам хӀума лахбан мегар ду аьлла хета суна. Лараме Ӏарби, Ибрагимов Хьамзат Исмаилович цӀарах йолчу Россин Ӏилман талламан институтан коллективан сайн цӀарах а даггара декъало хьо хьанна 30 шо кхачийта. Доккха баркалла ала лаьа нохчийн мотт толлуш а, Ӏалашбеш а бинчу, беш болчу балхах. Нохчийн мотт Ӏалашбаран а, кхиоран а орден хьуна хьакъ долуш елла. Вай дешархоша, студенташа, нохчийн мотт безачара а, толлучара а ларамца пайда оьцу хьан Ӏилманан белхах. БӀеннаш студенташ хазахетарш йоккху хьан цӀе. Хьоьга болчу ларам. Хьан белхаш йоккха меттиг дӀалоцу вайн къоман Ӏилманан исторехь. ТӀейогӀучу хенахь баккхий кхиамаш хуьлда хьан Ӏилманехь а, дахарехь а. Дала могуш-маьрша лелойла. Нагахь санна, цу тӀехь цхьа онда болх ас биряни хьакхур яра ас. Эцу биряни юкъе дона цхьа ши-кхо дош баьхкина, хӀума олуш санна тӀедогӀу. Цхьа ши сурт юкъе дайта бакъ. Словарь язъян мара Ӏарби витар шо язйо шуна словарь, шуьйра дуккха иштта, хьан. Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла хьан совгӀат. КхидӀа нохчийн яздархойн союзан председатель волуш, доктор, профессор, академик волуш волчу Кантига дош лур ду-кх вай, Ибрагимов Канти. Муса, Дела реза хила, сан ирс хили, Ӏарби куьйгалхо волуш, Дени институтехь ас болх бина, куьйгалхо вара Ӏарби. Бакъдерг аьлча, хӀинца ас хала стаг ву алар, хала вацара, чӀогӀа демократичный вара, болх наггахь бен гучу ца ваьлча, таппал Ӏад Ӏа. Тхан меттан берриге болх бора, тхуна болх бан суна къаьстина гӀа а ца гӀара, и нохчийн мотт кӀорге бан. Цундела Ӏарби, хьуна Дела реза хила, массо а агӀор юха цхьа реформаш хила. Тхо ши балха тӀехь дӀасакъаьстира, оцу реформи тӀаьхье итог олий, и книгаш ю билгалъяьккхина Хьамзата. ХӀорш муха яхара оцу книжке, дозалла хӀун ду аьлча, доккха совгӀат ду и вай къомана, Ӏарби, хьуна къаьстина. ХӀунда аьлча цуьнан тираж 15 яц, иштта дуй? Ну, цара яздина ду-кх 15 бен книжка ара хаьттина яц. Мел доккха ду хаьа шуна? 1000, 5000 боху хуьлу книжка, хӀокху 15 бен яц. Ткъа цара цхьаъ хьоьлу хьоькху. Ахьа аьлла, доккха дакъа лаьцна, ваха. Дела реза хила Ӏарби. Ӏарби. Дийцам дуккха дара, ваьллаьрца дийца ала а аьлла, кхин ас хан юур яц, оха хӀара медаль ю, академик Пётр Захарович, хьан-хьанна луш яц, хӀара ялийна дукха йицна а яц, хӀара тахана хьуна ял сацам бина яздархойн союзо. Ас цхьа хӀума эр ду, цу заман чохь Пётр Захаров Ӏаш ву, цо гуттар а шен сурт кӀелахь яздо: «Пётр Захаров, чеченец из Дада-Юрта», олий. Дела веза хӀара Ӏарби вагахь оцу наха дийна хилла яц, Пётр Захаров нохчи, нохчи цӀе туьйдур ма яц, хуур ма дара. Иштта, хьо вацара оцу хенахь. ХӀара тахана цхьацца, хӀинца цхьа гучудаккха лаьа суна, цхьацца болчу наха хӀокхунна цхьацца тӀехьаш, Ӏиттарш дан буьйлало, физик, языковой физик вара. А иза ца хаьа царна, и онда бух бохуш, иза хӀокхунна толам бу иза. Вова, физмат деша ваханчохь Ростове. Значит, со чекхъяьккхина, хӀокху дӀа а ца кхоьссина, кхечара санна, кхаа цхьацца берш дохко а болий, через дохко болий аьлча цхьацца хӀума туса а лой, кхоалгӀачу, доьалгӀачу курсехь медицинский елахь, кхин елахь, уже деш воцучу меттехь, и чекх ца доьхкуш, дӀа а кхуссий, кхечанхьа деша догӀу, цхьаьна ца догӀу, яхачу писатель, поэт, дӀадер догӀу, и хӀума цхьацца. Суьйга ледарш. ХӀокхо на отлично с красным дипломом Хьамзат ма и чекхъяьккхина, физмат факультет. И чекхъяьккхина шу тӀехь кхунна хи нохчийн маттахь фразеологический словарь фи дешнаш дац. ТӀаккха хӀун дан деза? Деза кӀорге нохчийн мотт Ӏамо. ТӀаккха вон филологический отделение вай уьнси деша а вон, ма-дарра дича, иштта вай дийца, цо дуьйцур дац, вай дийца деза. Оха тешар деза цунна. ХӀара филфаке деша а вон, второе высшее образование. Оцу хенахь Бекхам Мустапаевич марша вогӀийла. Цу заман чохь второе высшее образование яккха атта дацара хьала. Тахана нах ара а болий, одновременно кхо институт чекхйоккху, кхин а йоккху. Ахча хилчахьана. ХӀокхо вогӀуш после диплома с отличием физмат, ну, Ростовского госуниверситета, хӀокхо вогӀу вай нохчийн-гӀалгӀайн университет чекхйоккху. ХӀунда йоккху аьлча, оха дени аьлларг дарий, массо а дош дуй, нохчийн къам, и лаьмнашкахь йина бӀов юй, бӀов. И бӀов цӀа а ца йилур яцара, оцу массо а тӀулгий, массо а материалий, массо а шен-шен нохчийн дош дацара. И дешнаш долун дела хилла, инженерш хилла, архитекторш хилла, строительш хилла, вайн тӀе онда бохам бен дуккха заман чохь, хӀора бӀешарахь. И бохамаш тӀеоьхуш, оьхуш, оьхуш, вай литература хӀаллакьхилла, словарьш хӀаллакьхилла, терминологи хӀаллакьхилла. Цундела тахана Ӏарби санна наха и меттадало гӀерташ къахьоьгуш бу. Цундела вай тахана массо а дешнийн нохчийн маьӀна ду. Дела реза хуьлда хьуна. Дала дукха вахавойла, Дала аьтто бойла. Реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьан, кӀант. И дӀа вистхила волчо массара а хӀара Ӏарби цхьа шатайпана вара, делахь наггахь дуьхьал гӀерташ вара, кхунца къамел дан а хала хуьлура олий, и олу, а шун массарна чул хӀара дика вой, суна гергара ву со хӀара, хӀетте а аса-м ца боху, суна шун чул дика хаьа шуна и шадерг. Я алахь ма-дарра хьаала иштта, я юхкара иштта Ӏиттарш а ца еш, хьан къе. Дела реза хуьлда. Декхан цхьа жима садоӀушехь, Навразов Хьава дош лур ду вай. Хьава, нохчийн пачхьалкх хьехархойн университет, нохчийн филологийн кафедра заведующий ю, доктор ю, доктор наук, профессор ю. Хьава, дош лу кхунна. Дерриг дош массеран. Ӏарби Жамалайлович тхан кафедрехь ву. И тхуна доккха дозалла ду. Дозалла хӀунда ду хьуна аьлча, хӀара оцу кафедре варе сатуьйсуш хьехархой хуьлу, хӀунда аьлча кхуьнан дуьйцуш долу къамел арара къамел ца хуьлу, арахь долу керла хӀуманаш ца хуьлу, кхо дуьйцуш дерг шена аудитори чохь зеделларг, ша магистршца болх беш ву, шена цаьрца зеделларг, хьехархошна хаа дезарг, студенташна дӀакховдо дезарг, Ӏилманах лаьцна къамел хуьлу Ӏарби волчохь шадерг. ХӀара цу кафедрехь болх беш волу, тхо цхьаьна болх беш долу университетехь кхузахь дукха хан ю. Суна хӀокхунах тосаделларг хӀун ду хьуна аьлча, дуьненан хӀума лохуш вац Ӏарби. Ахчанний, бохчанний тӀаьхьаваьлла а вац. Цундела кхуьнан тахана хӀинца охьабилла хӀара бахам бу, хӀара санна бахам кхуьнан тхан кафедрехь мел дукха бу. ЦӀахь мел хир бу кхуьнан и бахам, буьйса болу бахам бу кхуьнгахь берг. Цундела суна тахана Ӏарби ирс долуш хета. ХӀунда аьлча нахана вевзаш ву, хӀара нахана везаш ву, хӀара дуьненахь вевзаш ву. Джоханна Николс бохуш цхьа Америкера Ӏилманчера доктор йолуш, со конференци кхаьчча-кхаьчча хуьлий, Осетехь хуьлий, Ростовехь хуьлий, массо а меттехь Ӏилманчашца къамел дан гӀерташ, цигахь докладаш еш хуьлура. И хиллера, шена цига Америке дӀа а вигина, шен словарь хӀоттош, шен накъосталла дан Ӏилманчаш лоьхуш. Юха хӀара Ӏарби цуьнга муха, барт муха хилла ца хаьа суна, цига дӀа а вахана хӀокхо цигахь дикка зама а яьккхина, кхера араяьлла, и нохчий, и английский словарь ю, и словарь дуьнен чохь евзаш ю. Цундела хӀокхо бина белхаш, дукха Ӏилман белхаш бу Ӏарбис бина. Дукха яздина статьяш ю. Цкъа дагадогӀу суна, со, Бекхан Гусмановична хаьа иза, институт языкознания защита яле цига оьхуш йолчу хенахь, хӀокху Ӏарби болх хьахийча, валлахӀи, мохь ма хьуьйхира цигара Ӏилманчаш буй, церан хӀокхо яздеш дерг дуй, цунна дукха реза боцуш. А, он это написал, он то написал, он это, хӀетте а Ӏилманча а ма хилира, хӀетте а диссертаци тӀе а ма чӀагӀйира, 10 докторский тӀечӀагӀъяра болх, белхаш ма бу. ХӀинца ахь мичча хенахь ахь телефон тоьхна, Ӏарби, хӀокху хьо хӀокхузахь оьшу хир аьлча, бер санна хьа а вогӀий, хьуна накъосталла дан кийча а ма ву. Студенташна хьалха дӀахӀотто юьхькӀам болуш ма ву. Шуна хӀинца тахана ма-гарра куц-кеп долуш ма ду, иза а ма дайца коьртаниг, мел хаза куц-кеп ду дуй. Цуьнан 30 шо ду, цхьамма а эр дац, дац и? Цундела, Ӏарби, хьуна Дала дика делла хьуна, хӀун дика делла? Цкъа делахь, хьайн махкахь вехаш ву хьо. ШолгӀа делахь, хьайн махкана леташ ву хьо. КхозлагӀа делахь, кегийрхой кхиош ву хьо. ДоьалгӀа делахь, хьайн махкана пайдена ву хьо. Хьайн оьзда доьзал кхиийна ахь. Хьайн оьзда хьайн гондӀа го бина ахь. ХӀинца тахана кхуза мел деана адам, хӀара зама сиха йолу дела, да йиш йоцуш мел диснарг, хьо лоруш ву хьуна, хьох баккхий беш бу хьуна. Хьо тхайн кафедрехь хилар со чӀогӀа юхкъе хьуна. Дала дукха вахавойла хьо. Дала хьайн бешаче вон ма гойла хьуна. Дала хӀара тахана хӀокху чохь болу, дуьнен чохь бевзаш волу хӀокху накъостех ма волийла хьо, везан Дела, воккха Дела. Дукха бац вай Ӏилманчаш, чӀогӀа кӀезиг бу вай. Дала хӀорш дукха бахабойла. ТӀекхуьуш кӀезиг бу. Къаьсттина къонахий буй, божарий, уьш ца богӀу Ӏилмане. Тхайх дан гӀиртичи, ца гӀиртичи бахьанаш, 100 бахьана ду, 1000 бахьана ду хьо дийца оьшуш. ХӀорш чӀогӀа кӀезиг бу, Дала кхеран сий дойла. ХӀинца тӀаьхьарчу шерашкахь динарг чохь Хьамзата а, Канца а, массара а элира, и словариш, и чӀогӀа боккха бахам бу. И вайн нохчийн орфографин бакъонаш чӀагӀйина вай куьйгалхочо Рамзан Ахматовича тӀе а чӀагӀйина, вайн кара дӀакховдийна орфографический бакъонаш доккха хӀума ду. КхидӀа а шорта белхаш до, Дала хьуьнар лойла хьуна, Ӏарби. Дала могушалла а лойла хьуна. Дала дукха а вахавойла хьо. Шуна, хьуна накъостий, Дела реза хуьлда шуна. Вай тахана вовшийн оццул а вай гӀо ца дича, вай дӀадовлуш ду шуна, вай жимлуш ду шуна, вай кӀезиглуш ду шуна, Дела реза хуьлда шуна, тахана кхуза даьхкина, сацийта хӀара тхуна хӀара туш латтор хьуна, Аса Халикова, и болх лелор хьуна, КӀант Ибрагимович, Дела реза хуьлда хьуна, хӀара болх лелорна, Дала аьтто бойла шун. Хьава, Дела реза хуьлда хьуна. Кхин стаг вистхиларе хьаьжжина цхьа цунах гучудуьйлуш ду. И хьалха схьахиъна йолу Жаган Никол суна а евзаш яра, гина а яра, хӀетте а соьга ца елира цо цхьанна дӀаволу. Цо дӀалуучу хенахь суна а айтарехь, хьала и дика хилар вацара, и церан цхьа къайда хилла кху зударийн дехьа, дозанал дехьа Ӏаш болчу. ХӀара шен ша тайпана хилар бахьана долуш веана шуна цӀа, хьала а дагахь хилийна ца хилла шуна. Вай хӀинца дош лур ду вай Нохчийн Республикан парламентан председателан заместитель волуш, филологический Ӏилманийн доктор, профессор волуш волчу Бекханов Абусупьянович Хасбулатов. Бекханов. Дела реза хила, Муса. Дерриг хуьлда массеран. Иштта меттехь ала дезарг дуккха а хуьлу, хан билгалдаьккхина цхьа кхечара аьлларг юха карладаккха гӀайгӀа а ца хета, цундела со дӀаволуш официальный часте вовлуш, и декхар а дина, парламентан председатель волу Россин турпалхо волу Георгий Тхошевич Даудовс. Кхуьнан юбилей йолу дера, хӀара благодарственный кехат кечдина. Тахана бен суна бакъдерг дийцича, Хьамзата кехат яздина хилла, суна хаа ца хаьара, къайлаха леладо-кх сацдолуш. Дера къайлаха лелийна гучудаьлла, хӀара дика хӀума ду гучудаьлла, Дела реза хила, Хьамзат, кхайкхам хила. ХӀара кехат дӀакховдаде, суна ши-кхо дош ала аьлла. ХӀара кхуьнца билгал ма-даккхара, Хьамзат хӀокху араваьлла ву, Дела реза хила, Хьамзат. Хьуна хӀара гулам тахана чохь болу беза гулам бу, хила безаш болу гулам бу, делахь зама яьржина ю, цамгарш ю, цундела кхин а сингаттамаш бевлла хилла тахана, цундела кхузахь берш кӀезиго бу. Делахь Ӏарби, хьоьца болу ларам сайн ларам дер ду ас хьоьга. Вайшиъ дукха хенахь дуьйна болх дӀаболочу хенахь цхьана каьрга болх бина бу вай куьйгалхо Иван Алексеевич Ширшов волуш. ХӀара кӀант ма-баллара, хьалхара образование физика йолуш, кафедре веача тхо цецвелла. Цецвалар бахьана хӀун дара аьлча, Иван Алексеевич муха Ӏилманча вара, муха куьйгалхо вара, массарна а дагадогӀу. ХӀинца воцуш ву иза, Москва дӀавахана, болх бира, кхузахь бира. Хазне а санна, онда Ӏилманча вара. Амма куьйгалхо, и санна куьйгалхо суна гина а вац кафедрехь. ХӀунда аьлча хӀора баттахь Ӏуна, хӀора декъашхочунна кафедре хӀара, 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 хӀара оьшур ю ахь, хӀара, хӀара, хӀара Ӏамор ю ахь. Бутт чекхболчу цунна тӀе а дахана, цунна лаьцна къамел деш дара. Иштта хьалакхиъна ду, тхо иштта долу дерриг а хӀара физик волуш веана, цецвелла а дара дукхахдерш. Делахь Ӏарбис гайтина масал муха дара аьлча, уггаре хьалха дезаш долу хӀуманна тӀехь бен кхиамаш ца хуьлу. Дезаш дерг бен тӀамарх ца дугӀу. Ӏарби шена нохчийн мотт безий, нохчийн мотт хаий, нохчийн мотт Ӏамабарца шен кхиамаш хир буй, хьалхара деношкахь бина гайтар. Иштта ца хилахьара, хӀара физик ву аьлла, Иван Алексеевич олуш хьайбар дара, образование коьртаниг яц кхунна, кхин болх болур бу олий, нагахь. Иштта мах хадабора цо, Ӏарбийн мах а цо лакхара хаьттира, хӀунда аьлча тхуна чу хьалха шен корматалла кӀоргера а йолу дела, Ӏарби вовза а вевзира, Ӏарбица дина долу къамелах Хадимах Ӏарбех дика Ӏилманча хилла. Ӏарбех дика Ӏилманча хилла. Ӏарби хабатунас билгал ма даккхара, Ӏилманча хилла цхьа а сакхетехь. Тахана ас хан дукха яхкина дер долуш, цхьа ойла чу мегар хӀокху дистхилчара, кегийрхой хӀоттийчара. Вай божарий, зударий гулбеллачехь дийца ца магош хилла хӀуманаш ду дуккха вайн юкъахь. Вай баккхийчарна хаьа уьш дуй. Делахь тахана чӀогӀа къамел хилла тхан парламентехь, Рамзан цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа. ХӀара дерриг а Ӏаьрбийца лелош дерг, кхечара лелош дерг, хьенан дуьхьа ду и? Хьанна дуьтуш ду иза? Хьаьнга дӀакховдош ду и? Дера ду тӀекхоьруш долу къона чӀогӀа. И тӀекхоьруш долу къона чӀогӀа хьенан ду? Вай уьш аспирантуре ца догӀу, деша а ца лаьа. Дуккха кхачамбацарш сакхташ карадо-кх вайна леха долдерчу тайпа. Церан сакхташ дуй те уьш? Уьш баккхийчийн сакхташ ду. Вай гӀиллакх нисдолдерчу баккхийнаш дӀабевлла олу. Цхьа масал далур ду ас шуна, тезетара арадолуш ду тхо, 5-6 шо хьалха, Дала декъал войла, хӀинца кхелхина иза. Совхозехь белхало вара иза, бригадир вара. Ну, 73, 63 шо долуш стаг вара. Тезетара араваьлча, цо аьлла дешнаш диц ца ло суна. ХӀара ма тамашийна ду хӀара тезет шийца. Баккхийнаш баа бац-кх. 73 шо кхаьчна стага и дуьйцуш хилча, кегийчаьргара хӀун эца дохку вай схьа? Царех тера вац Ӏаьрби. Ӏаьрби шен дахарехь воккхачуьнца жима а хилла, жимачуьнца воккха а хилла. Шиннеца дог цӀена а хилла. И тахана иштта схьа вогӀуш ву Ӏаьрби. Хьан кховрехь дуккха а кхиамаш бу. Хьан этимологический словарь наггахь кест-кеста аьтту ца вара, хьан а вуьйцу, вицлой масийтта сахьт доккху аса иза тӀехь. Дуккха а нах кхета а ца кхета, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу? ХӀунда аьлча ойланаш ю. Доьшучун массо а хӀуманна ойланаш хилла волча, гена ма ца воьду хьо. Гена ца воьду бохург хӀунда аьлча, дуккха а хӀума хаа дезаш хуьлу-кх оцунах кхета гӀерташ. Вай гӀовгӀаша диссертаци язйина цо, и бен, и тема яра. Муьлха тема хилча, диссертаци ша язъеш волчунна хаьа-кх. И мел хала ду. И тема толлучу хенахь, дуккха а кхин оцу уллехь долу хӀуманаш хаа дезаш хуьлу-кх. Ӏаьрбина нохчийн мотт хиъна ца Ӏа, Ӏаьрбина языковедение олу, вай маттаца долу хӀуманаш кхечу маттаца дерш хаьа. Цу тӀе а тевжина, цхьаццаберш кхунна реза ца хуьлу. Иза дукха хан йоцуш юха карладаьккхина аса цхьа болх, Ормати, дашна юха кхин хӀотто. Ӏаьрбийца къамел дечу хенахь Ӏаьрбийца. Юкъахь доцуш дерг ду-кх, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу? Хилча нийса дерг ду-кх. И муха кхоллало? Ойланаш волу стаг кхоллалур ду-кх. Дерг гайтар ша ду, дерг хӀара иштта хилчахь, нохчийн маттана дика хир дара аьлла. Шен ойла дӀакховдаяра, иза доьналла хила дезаш ду, Ӏилма хила дезаш ду. Ӏаьрби, и доьналла а хила долуш ду, и Ӏилма а хила долуш ду. Дала кегийчарна хӀара масал хуьлуш. Тхуна хьо могуш-маьрша ваха а веанаш, дуккха а шерашкахь тӀелаьцна ву-кх. Баккхий кхиамаш а болуш, нохчийн къоман пайдехьа а болуш, кхидӀа а бан могуш а баккхий. И коьртаниг ду хӀунда аьлча могушалла ду. Могушалла, коронавирус вай хьахийна в качестве болезни медицинского диагноза. Хала ю иза, делахь, цул хала кхетам, хаарш, Ӏилма. Цуьнца эшам хилар, цул гӀо коронавирус яц шуна. Ӏарби, хьо мел ву, Дала мукъалахь, оцу тӀехь вай кхиамаш ду, Дала мукъалахь вай. ХӀара, ТӀаккха хӀокху дине хир ву сан аса бакъдерг дийцича, интеллектуальный гуламе цӀарах хӀара. Оха иштта хьан-хьан гуш яц хьуна. Хаза, хаза, хӀуна хаза, нехан лахийча. Тхан интеллектуальный цӀарах хӀара конфет. ХӀара Муса забар йолуш вуйла хаьара суна, ну, тахана хьуна уллехьлича, забарца алсамбаьккхина. Ӏарби баш забарш йойтуш волуш ца ваьлла со. Аса юха а, студенташ хьалха юьйцуш везаш ву. Кхузахь схьаеш ца хьа ю. Словарь дошам а уьлла ала ма олу, цхьаболчарна чохь муха хӀун ду ца хаьа аьлла, те суна ала валла со кхунах лаьцна. ХӀара шуна хир ду, хӀара цхьатерра иттанаш ду, хӀара охьайиллина. ХӀара ша ерг цхьа словарь ю шуна. Ша ерг 10 том ю хӀокхунна. Иштта арахецна ю шуна. ХӀокху тӀехь 150 эзар сов дош ду. Оцу 150 эзар дешан миллион сов аьлча, дешан кеп ю цигахь. Кхайкхайкхина. Хьалха суна сайна гӀо ма хетта вай дуьйцуш лаьцна, хӀокху Ӏарбех тӀаьхьара цунах ас эр ду шуна иштта. Суна сайна оцу нохчийн маттаца мелла цхьа жимма лехвалар нисделлера. И кхечу маттара нагахь санна дешнийн тӀеэцар таро алсам хилча, и нохчо шен метта и таро лахло олуш дара. Делан рахьмат, суна а дагахь дацара, я цхьанна а дара аьлла ца хета суна. ХӀинца, масала, охьакхосса бохуш цхьа хан дош ду нохчийн маттахь, цхьа дош ду иза. Оцу дешан 362 кеп ю оцу тӀехь. Тайп-тайпана. И оцу дашах кхоллаелла 362 кеп. Дош кхоллар таро лахара ма хуьлу, ца хилла нохчийн меттан. Хазнех санна чӀогӀа, шен чул чӀогӀа чолхе морфологи, хӀокху дуьнен тӀехь цхьана метта хир ю те аьлла, оццул чолхе морфологи йолуш, хазнех санна и мотт шира хилар билгало йолуш, иштта мотт бу кху нохчийн мотт. Дала эзарнаш шерашкахь латтавойла. И хӀара Ӏарби декъашхо волуш яздина шуна, бакъдерг дийцича, декъа хан цунна мел йолу ручка цу хенахь цуьнан яцара, хӀинца яздинчу юха верзар вац шуна. Яздина шуна, Дела суна хан лу сан кӀенташ. ХӀинца дош лур ду вай общественный палатин декъашхо йолчу Жумаева Марета. Шул тӀаьхьа иза дош ала дика хаьа, ца хаьа суна. По поручению от имени председателя Общественной палаты Чеченской Республики за высокий профессионализм, активное участие в работе по развитию гражданского общества и духовно-нравственного воспитания молодёжи в Чеченской Республике в связи с 70-летним юбилеем награждается чеченский учёный-лингвист, кандидат филологических наук, заведующий кафедрой практикума чеченского языка Чеченского государственного университета Вагапов Альфи Джамалаевич. Дала тӀаьхье беркате. Дела реза хуьлда шу массарна. Вай бераш, аша беш болу болх. Дела реза хуьлда. Я, Исмаил Султанович, ша вай йиш йоцуш. Дела реза хуьлда, хьаькам бен лакхарчу гӀалат долуш ву шуна, 70 шо бен яц шуна. Нагахь дерш ша дика дуьйцуш дац вай. ХӀинца дош лур ду вай накъостий, кхин цхьа хӀума ду, къинтӀера довлар доьху шуна, нагахь санна хьалха тӀаьхьа ша дика дӀалерна ца волу, со хьевер веанера, хӀокхара список хӀоттуш со юххехь вацара шуна, вайн вист хила лууш верг, Дала мукъалахь, ша верг вист хила таро хир ю шуна, цундела хьалха тӀаьхьа бохург вайн ма-хетта ца нислахь, къинтӀера довлалаш шуна. ХӀинца дош лур ду вай нохчийн Ӏилман академин меттан а, литературан а заведующий волуш волчу, филологический Ӏилмийн доктор волчу Альбеков Нурвале. Дела реза хуьлда. Ӏарбих лаьцна ма дийца дуккха хӀуманаш ду, хӀокху чохь хьалхаш дукханаш дийцина дисна. Ас сайна хетарг эр ду, хийлаза Ӏилманаш юккъехь дукха ваьлла а лелла со, массо а Россия, за граница, кхечахьа. Делахь ма чӀогӀа хаамаш, делахь хаамаш чӀогӀа доккха ду кху Ӏилманчийн аьлла, иштта цхьа цуьнах сацам кхоллуш, оцу тайпа наха юккъехь верг, вай нохчийн маттахь, къаьсттина нохчийн маттахь хилча, Ӏарби, царна юкъахь цхьа а шеко йоцуш доккха дакъа лоцуш. Тахана Ӏарбис кхин хӀумма а ца хилча, хӀара нохчийн халкъ мел деха шайх лаьцна цӀе йитина, оццул йоккха волчу хӀокху нохчийн Ӏилманчо йиллинарг. Кхин цхьа хӀума а хӀокху, кхин цхьа хӀума дина ца хилча, и догӀу этимологический словарь тӀера яра, хӀара нохчийн халкъ мел деха, и бух бу хӀокху биллинарг оцу нохчийн меттан. И тоьар кхин хӀума а ца хилча, кхин дийцинарш ас дуьйцур дац, хӀокху дийцинарш, хӀокху дийцина дийцина. Ӏарби, Ӏилманчаш тайп-тайпана хуьлу, Ӏилманчаш цхьаберш цхьа хӀума гучудаккхий, цхьа къайладаьлларг хӀокху дуьненна гучудоккхуш хуьлу. Вуьйш и гучудаьлларг нисдеш, и цӀандеш, и тодеш, иза мелла а цунах дуй, алсам, и мелла а нахана дӀакхочуьйтуш хуьлу. ХӀара Ӏарби суна схьахетарехь, сан кхетамехь, и хӀара цхьа дуй, алмаз хуьлу, оцу алмазах бриллианташ боккху. Иштта и алмазаш олуш оцу уровнехь, и тайпа хӀуманаш хуьлу, но Ӏилман юкъахь и тайпа хӀуманаш гучудоккхуш верг оцу Ӏарби, оцарна юкъахь хета суна. Дала могушалла Ӏарби уггаре хьалха, хӀунда аьлча могушалла хилчахьана дисинарг ша дерриге долуш ду. Ахь дуьненахь ахь лелийна некъ цхьа а шеко йоцуш, ахь хьайна хаза некъ санна, муьлххачу агӀор еза вай, хӀара дуьненан хӀума доцург хаза некъ санна шайгахь Ӏилма сов аьлла, иман долуш, наха меттиг муха ю, хаза шайна ю, иза ма-хиллара. Нохчийн дог долуш, цӀена нохчийн дог долуш кӀант ву Ӏарби, Дала дукха вахойла хьо, Ӏарби, Дала, хьо халкъана, махкана дуккха могушаллица, дуккха кхин хьоьгара Ӏилманчаш гуча а догӀуш вайна, вай халкъана дуккха вахойла хьо, Ӏарби, Дала. Амина, хӀинца дош ду вай, вай республикехь гӀараяьлла йолчу уггар хьалха лаьа суна хьехархочун, хьехархо боху, и доккха дош ду нагахь санна, билггал оцунна ойла а еш, оцу ойланца бохуш болу болх оцу стага кхочушбеш хилча, оцу тайпана иштта хьайогӀуш, вай массарна а дика йовзуш йолчу телевизор чохь. Массо а агӀор оцу нохчийн меттан сий деш, сий дойтуш, нохчийн мотт дӀаӀамош хьайогӀуш ю хӀинца нохчийн меттан институт. Ӏилман белхало ю Вагапова Асет, йистхилла аьлла. Дала салам дойла, дешнаш хаза. Ханна ца йо. Ӏарби дуьххьара иштта вовшашца чохь Мунай ИсмаӀил. Ӏарби дешна а ваьлла, цӀа веанча цунна физика гуш ву, иштта школехь ву, нохчийн хьехар ву, къона, цуьнга хьовса даханера шаьш. Эццехь и физика, ну, чохь ма диццар долуш. Ткъа цул тӀаьхьа юха ингалс пачхьалкхера еана студенташ юкъера, юха и Ӏарби хаьржина, цунах дозалла дина. Оцу газетехь миччахьа и керла вай къомах долуш долчунах оцунна юьххьехь хуьлура тхо. Иштта, оцу тайпана. Ӏарби, кхин, юха ахь яздинарш, цхьа хӀума, кӀорге вахийчи, таллийчи, цаьрга хьажа тӀе, вуьшта цхьа а ду, юха, школехь стажировка яра, бераш цига практикум даьхчи, ас цу стагана, Вагапов Ӏарби хӀума. Валлахь, вац, ну, ас и ваша хуьлуьйтур вара, ну, шича махчахь хуьлуьйтур вара ас иза хилари. Иштта оцу тайпана. Но хӀокху чохь ма-аллара, Хьавас элира и дешнаш тарсу. Хьайн махкахь ву хьо, хьайн махкана къахьоьгуш ву хьо, хьайн махкана вевзаш ву хьо, цигахь оцу шен махкахь волу сий дуй, и цхьаьнца а дустур ма дац. Дала диканца баркалла хьо хьайн къоман пайда. Масала, гешт Дудаев Муса вара театрехь болх беш. ТӀом болчу хенахь цхьана постехь тӀехула волуш, цуьнан документ хьагайтал аьлча, тӀаьхьа Дудаев, фамилия Дудаев Джохар родственник аьлла бахара цуьнан. Нет, даже не однофамилец аьлла бахара. Ӏарбин гергара хила мегар долуш стаг ву шуна, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца дош лур ду вай, яздархо а волуш, критик а волуш, гочдархо а волуш волчу Бурчаев Хьалиман. Дерриг хилча, маршалла ву. Ӏарби студент волуш дуьйна суна вевзина, муха вевзина аьлча, оцу университет, деш яра, чохь хьан тӀе Ӏаш вара хӀара, шина юха ца вара, валла, хьай Ӏаш. Йо, ладегӀа ас, уьш хилла гӀурга, и сидо, иза, иза нохчийн маттахь даьхна. Со студент ву, хӀара хьала заочно веш. ТӀаккха, хьала ас дац, оха тӀе вара, я со хӀокху ас хьалха дуьйцуш иштта терминаш нохчийн маттахь. Йо, уьш хьабош, тӀаккха Ӏаса тӀе хьаьттина ас дац иштта. Иштта сидо, гочдаш, со Ӏалахаш. Цецваьллера со, со хьавелира, со. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀекхаьчча, вистхуьлуш вара кхуьш. ТӀаккха университетца цхьаьна белхаш а бира ваша. Со, эца занятеш йолчу бакъахьа, хӀара чу вуьтура. Оха цхьацца хӀума хатта, дагавала. ТӀаккха, бакъ ду, и нийса ду, тӀаккха массара лоруш ду, ара ву шен, ара хӀума тӀаьхье, тӀаккха ша аьлла, шех тӀаккха гӀерташ вайна. ХӀара хьехархо хилла ца Ӏаш, хӀара лоьхуш ву, тӀаккха хӀокхо къовсаме долу хӀума юкъадоккху, къовсаме хӀума юкъадоккхуш ву иза, цхьана бакъдолчунна тӀе ма кхочу. Ӏаьрбис, ша юкъадаьккхина терминаш юкъахь ас пайда оьцуш, цхьацца хӀуманаш ду. ХӀокхо цхьана кхетарехь ала а элира иза, хӀокхо, хӀара ша хьовсийча, хӀокхо элира, оцу тӀехь Ӏаш ву хьенех. Цо ма гечу шен дешнех тӀедаккха, шен терминаш тӀедаккха, Ӏамат, и говзар кхерга аьлла, Ӏаьрбис шега хьа. Шен агӀор ваьккхира со, тӀаккха Ӏаьрбин беркате къамелаш массара билгалдаьккхина а ду, хӀокхул тӀаьхьа хьоьгур долуш ву иза, Дала мукъалахь, Ӏаьрби, хьо дика накъост ву, нохчийн маттахь къахьоьгуш болчарна. Делан узур суна моттара хьо, кхетамна хьекъална со воккхавуй хаьара суна хьо, вуьшта хан, хьо со жима моьтту, кхерах тӀехьаьжча. ХӀара эцчу де ца хилла. Валлахьи, Дала дукха ван, хаза дӀалийраш, могашалла Дала лаьцна ван. Дала тӀаьхье беркате вайла, хьакхеча. Дела реза хуьлда хьалха. ХӀинца, вайн юкъахь университетехь балхахь а волуш, цигахь нохчийн филологин кафедран заведующий а волуш, Ӏилман, филологический Ӏилманийн кандидат, доцент волуш волу Хазна санна Дала мукъалахь тӀаьхьалонна вайн кегийчу и дийна тӀекхуьуш болчу Ӏилманчех тӀаьхьало йолуш ву аьлла, Дала мукъалахь вайна хетарг хилча, шу Ӏилманча ву вайна юкъахь Сайд-Хьамзат Ирзиев. Цуьнга дош лур ду. Дерриг а кхин массеран а Дала беркате йойла. Чохь баккхийчара дийцинчул совдаьккхина иштта хӀума дийцар гӀур дац со, делахь цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна. Со 2013-чу шарахь дуьйна, иштта хӀора ши шо мос долу, иштта Тбилиси дуьненан юкъара конференцешкахь, конгрессашкахь хуьлуш йолчу, вай нохчийчу тобанца цигахь хуьлуш ву со. ТӀаккха хӀинца цӀахь дерг массо а агӀош билгалъяьккхина дара. Боху аса, Ӏарби аренца муха накъост ву шуна аьлча, шена уллехь волу жимачуьнгара цхьа ца догӀург даьлла, дерриге а къоман тӀе пӀелг хьажор болу хӀума ца далийта, иштта хьехар деш хуьлуш ву вайн Ӏарби, хаза нехан санна кегийчеран дола деш ву. Цул сов кегийчарна дӀабала дуккха а шегахь кхетам болуш, хаза нехан санна чӀогӀа нохчийн меттан Ӏилманийн кӀоргенаш йолуш шегахь. ТӀаккха тӀекхуьучу чкъурана хаза нехан санна кӀорге бина Ӏилман талламаш болуш, бита белхаш а долуш, нохчийн къоман исторехь хӀокхунна белхаш къаьсттина тоьлла йолчу меттигехь а, дӀалоцуш меттиг йолуш, иштта белхаш долуш схьавогӀуш ву вайн Ӏарби. Чохь иштта словарь еш дӀа а схьа а аьлла, цхьа суна хьан хир делахь, Ӏарбина Дала дика муха дина хьуна аьлча, хаза нехан санна доккха кӀоргера Ӏилма даларал совнах, хаза нехан санна чӀогӀа адамалла а елла кхунна. ХӀара Ӏарби санна къинхетаме волуш стаг суна кӀеззиг гина. Аша тидам бе аша, Ӏарбис цхьа хӀума дуьйцучунах гӀеххьа бӀаьргах хӀиттош ву Ӏарби къамел. ТӀаккха Ӏарбис деш долу хьехар кхетам болуш, хӀума эца масал долуш, шен боккха чулацам болуш ду. Ӏарби, Дала хьайн даго са мел туьйсуш дикане кхачавойла хьо. Дала беркате дойла хьан шераш, Дала могушаллица, ирсе, беркате вахавойла хьо. Кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна. Вайна хууш ма-хиллара, иштта цхьа дахарехь цхьа халонаш хӀиттало, хазахетарш хуьлу, халахетарш хуьлу. ХӀара Ӏарби даима а шен дахарехь дог хьестина вацахь, амма Ӏилманехь юхаваьлла а ма вац хьуна. Дала могушалла лойла хьуна, Ӏарби, Дала тӀаьхье беркате йойла. Филологи факультет цӀарах а, иштта нохчийн филологи кафедра цӀарах а, иштта къонахчуьнгахь иштта шаьрта товр ю аьлла иштта. Делахь, и шаьрта ца елча, баш сецалуш вацара, и шаьрта кечвеш. Суна бехк ма билаш. Муса Рухманович иштта дӀакховдадойтур ду, иштта филологи факультет цӀарах хилча аьлла, хӀара тхан иштта цхьа уггар ларамечарах волу профессор волуш иштта дара. Делахь хӀара гӀуллакх дӀакхоьхьуш хиларна, иштта соьгахь диснера иза. Дела реза хила шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Сайд-Хьамзат, Дела реза хьуна хуьлда, Сайд-Хьамзат. Накъостий, хӀокхуза суна хьалха цхьа список яра охьайиллина. ХӀара со реза велахь а, вацахь а бохуш, ваьлла шуна, Дала мукъалахь, ша берг вуно сийлахь нах бара, цхьанне а ала хӀума доцуш, ца баьхкинехь йиш яцара. ХӀинца вайн цхьа паргӀатчу кепара вистхила лууш верг вистхуьлуьйтуш, иштта хӀума дийр дара-кх вай, хӀокху Ӏарбин гергара а, юххера а, доьшуш цхьаьна хилла а, балхахь цхьаьна болх бина, иштта вистхила лууш нах хир бара аьлла хета, сацийта аса хӀусамнана хиларна тӀаьхьатеттина ю, хӀунда аьлча цунах ша къамел хир ду, цундела шу кхетар ду аьлла хета суна. Асма, хилахь йистхила, Арсанова Асма ю шуна. Арсанова цӀийнах ю шуна. Ӏарби вообще ростовский факультетехь доьшуш ву бохучу хенахь, со тидамехь вара. Со яьккхина яьлла яра. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа, нет, дика доьшуш ву, иштта цӀе диплом, кхин иштта телевизор чухула иштта хезара кхара. Со Шалажера ю, хьо Мартан-тӀера вуй ца хаьара суна. Леча юьртара хьо хеташ Мартан-тӀера хуьлу кхо. Но суна дагадогӀуш, со йилхина цхьа хӀума дийца йоллура суна, со йилхина аьлча цецвалар саг вац, ма со хенахь йоьлхуш. Телевизор чохь интервью луш вара передача, вайн тӀом баьлла, тхо ГӀалгӀайчохь долуш. Иштта массо а цхьа хӀокху агӀор ладоьгӀуш нохчийн каналниг. ТӀаккха иза интервью яра, тӀаккха физик волчуьнгара маттехьа верзар бахьана дийца а аьлла, интервью оьцуш верг дага ца вогӀу суна, цхьа а хӀума дага ца догӀу суна, оцу дашо лецара со. Физика, элира хьо, со ца хиллера аьлла, йовр яц. Амма сан мотт кӀелбистар луш бу. И дара сан. Дала сий дойла. Вистхила лууш верг хьавола, вистхила шпарта, хьава, хьава. Сацийта хьайогӀур ю. Шу дика хилда. Ӏарби вайчун дуккха хан ю. Цхьа хӀума дуьйцур долуш шуна. И етташ йолуш, Соьлжа-ГӀалахь хьалха тӀом болуш, Ӏарби дойла хийтира суна, Соьлжа-ГӀала дехьа, цхьана воккхана сов ву, цига ву аьлла, ара а ву. ДӀа а хӀоьттина, хӀокхо ца боху, Ӏимран, цхьанхьа валий вай шиъ, къайла валий вай шиъ, тӀехетахь, ас ца боху. Оха шуна юьйцург Ӏилма ду. Ӏилма кӀорггера ахь маца яьккхина филологически факультет, оцу хенахь шу муьлш бара, иштта Арсханов тӀаьхьа соьций, профессор вара вай Арсханов. Иштта цуьнан грамматика мехала хӀинца хир ярий, хоьтту соьга. Со-м Ӏилманча вац, ву Ӏилманча. Дера хир ю, хӀунда цунна тӀехь хьеби вай кхиъна а дац. Вай чӀош цунна тӀехь кхиънера, эс грамматики тӀехь. Накъостий, ала цхьа хӀума ду. Уггар хьалха Ӏилманна новкъа гӀош волчо кандидатский минимум да философи ло. Уггаре кӀорге Ӏилма ду иза. Ӏилми Ӏилма ду лоруш дерг. И хӀунда ду аьлча, массо а Ӏилма юкъа лоцуш, массо а Ӏилманна дала жоп долуш меттиг ю иза. ХӀара Ӏарби оцу Ӏилман стаг ву, философский ойланаш йолуш, философский кӀорггера хӀума долуш, иштта вевзина суна Ӏарби. Цхьаьна бохуш вера оха шимма, цхьацца дошамаш арайохуш. Масала, синонимный словарь, дошам аьлла дой цунах. Дуккха а Ӏилманчаш бара, дуккха а нах бара, дуккха а хьехархой бара ур-атталла нохчийн меттан. И нохчийн матте хӀоттор яра, я хӀотталур яра вайга аьлла, цхьана стага цхьаьнниг цхьа ма ойла ца йинера. ХӀокху Ӏарбис дуьххьала вайн синонимийн нохчийн меттан словарь. ТӀаккха бакъ ду, дуьххьалдерриг кхузахь хьаха а дира иза, хала а хуьлу, цхьа цӀе хьашна а хуьлу цхьаболчарна. Иштта оцу тӀехь хаза нехан санна дика болх а хилира, кхиам а хилира. ШолгӀа неологизмийн дошам хӀоттийра Ӏарбис цу заманчохь, жимма хьалха ду иза. Иштта цигахь со редактор волуш, оцу тӀехь болх бира оха шимма. Хаза нехан санна кӀорге йолуш, хаза нехан санна келламаш, нохчийн маттера керла дешнаш юкъахь долуш, иштта болх. Ӏарбис хӀоттийна йолу сигал-метталийн цхьа кӀеззиг хӀума, кӀеззиг бен яц иза. Делахь вайна хаза нехан санна пайда эца дезаш ю и дошам. Цхьа жима хӀума ю, делахь Ӏарбис хӀоттийна иза, массо а сигал-метталийн цӀераш шен-шен йохуш, и мехала ду. Хаза нехан санна мехала. Вайна хьалха хӀара иттон тӀаьххьара араяьлла дошам ю нохчийн маттахь. Аша ма-дийццара, Ӏилманчаша ма-дийццара, дуккха шерашкахь болх бина оцу тӀехь, дуккха кӀоргера а ду, хаза нехан санна. Ӏарбис хаза дакъа а лаьцна, и Дела реза хилда Ӏарби, И хӀотторш тобанна массарна чӀогӀа мехала ду вайна, иштта хилар, мичча хенахь и ден яра, шор яра, цуьнан тираж совъяккхар, иза вайгахь дуьсур хир ду, и хилчахьана коьртаниг хилар ду. Ӏарбис болх бечу хенахь, иштта суна тосаделла хӀун ду. Цкъа толлу Ӏарбис дош, нохчехь дош толлу. ТӀаккха оцу дешца догӀуш долу кхечу къаьмнаш дуй те иштта дош олий, иза а толлу цо. Шен грамматика, шен структура юй те вукху меттанашкахь олий, иштта вайца догӀуш долу дешнашца дуьстича, цо масийтта кепара дусту иза, иштта дийцира цо соьга. Хаза санна, тӀаккхий бен, тӀаьххьара шена цхьа меттиг карийча бен, цо и дош юкъа ца дохуш, цо и дош лелош. Уггар коьртаниг Ӏарбийн хӀун ду аьлча, тахана 70 шо долуш, бехк ма биллиш, 30 шо долуш, вайн кегийрхой Ӏамош цхьаъ, царна нохчийн Ӏилма луш, язъеш, кӀорггера Ӏилманна белхаш беш, иштта хьавогӀуш ву, Дала дукха вахавойла, Дала дика кхиамаш бойла Ӏарбе, Дела реза, Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда. Дала сийлахь, Дела реза хуьлда. Юсуп, хьо вистхир варий, хьуна лаьарий вистхила? Вистхилахь, хьо валан Дела, бехк ма биллаш иштта. Марша догӀийла массо а, Ӏарби, хьан болх вайн доллачу къомана, дуьненна эша болх бу, тӀаккха Ӏилман долуш волчуьнгара бен беркат дала йиш яц. Иза ахь бина болу болх ду, боккха болх бу. И томаш, и 10 том ю вай, кӀезиг ара йолура иза. Интернет чохь хир йолуш юй те, ош сайт тӀе хӀуманна тӀехь лаха? Йохка база. 15 минот хилча, и ваккхар хир дац цунах. Дала беркате бойла хьан, могушалла лойла хьуна Дала. Дала диканца дукха вахавойла. Дика волчуьнгара бен дика а дер дац, вочуьнгара бен вон а ца долу. Ора сан хӀума ду, топ йолчо бен ца кхуссу. Дала могушалла лойла, Дала аьтто бойла, Дала беркате йойла. Юсуп вистхилахь. Суна чу веача Юсуп вовза а ца вовзара, Москва Ӏаш ву, хӀинца цӀа веана, нисвелла, Ӏарби волчу веана хилла, иштта. Вистхилахь, кхунна цхьаьнца доттагӀалла долуш вогӀуш ву шуна. Массеран а дика дойла, марша а догӀийла. Цхьацца къайлагӀа долу хӀума хьахор ду ас шуна. Сайд-Мохьмадах лаьцна. ХӀара Сайд-Мохьмад Ӏилманчий, нохчийн мотт хууший жимош дуьйна хилла вац. Тхо школехь доьшуш долчу хенахь бархӀ класс даьлча а долуш цӀа ца баьхкира. Вуьшта аьхкенан кхаа баттана тхо самукъадевлла, лелачу хенахь тхо хьуьлла мартан тхо комарш яаш, массо а дежа сур вовшахкхетий, хьуьлла прудиш ду бохуш, цхьа цӀераш яра, Ӏаьрнаш долуш, первый, второй, третий, четвёртый бохуш. Цига аьхкенан тӀехь и комарш юккъе чекхдевлла, лийча девлла. Даиман Ӏарби Сайд-Мохьмадан пхьаьрс тӀехь йолуш, алгебра кийга хуьлура. Тхо оцу чохь лийчаш хуьлура, хӀара байтахь кийча Ӏаш хуьлура. ТӀаккха иштта дика шен дешарна тӀе а вирзина, хӀокхо школа чекхъяьккхира, медаль яьккхира, деша а вара, физик хилла а велира, хӀокхунах нохчийн Ӏилманца хьалххе дуьйна хилла вац. Нохчийн урок йолуш дена хӀара урокера ара волура, хӀунда аьлча нохчийн мотт ца Ӏамийна, шена кхетар вац олий. ХӀетахь Ӏамийна а ца хилча, институтехь, университетехь хӀетахь Ӏамийна а ца хилча, хӀокхунах нохчийн Ӏилманча 24 шо кхаччалц нохчийн дешнашний, нохчийн маттаний тӀевирзина вац. И физик, цуьнан Ӏилми, цуьнан маьӀнаш нохчийн матте гочдар даха, шена и физик кӀорггера езар дела, цуьнан ойла тӀеирзича бен ца волавелла нохчийн мотт Ӏамо. ТӀаккха и Ӏамо волийначул тӀаьхьа тахана цунах хилларг шуна массарна а гуш ду. Ӏилманча хиллачул тӀаьхьа хӀокхо мел йиллина некъ, хӀокхо мел Ӏамийна хӀума, дӀахьехаш долу хӀума шуна массарна а дойуш ду, Дала мукъалахь шуна цунах пайда баьлла хир бу. Суна цхьа хӀума хетара, и вайн хьахийра кху чохь. ХӀинца вай кегий нах, Ӏилманчий, Ӏилма Ӏамо а ца доьлху, аспирантуре а ца доьлху, иза хила ваш хила аьлла. И шуна, Ӏилманчашна, дика хууш ду иза, но схьахьекхале ас делча, школехь доьшуш йолу предметаш, математика елахь, физика елахь, и санна и предметаш обязательной форме и нохчийн мотт оцу берашна тӀебиллина Ӏамош белахьара, суна схьахетарехь, хӀетахь дуйна оцу нохчийн кегий бераш дуйна, цара массахьара ца лаьцча а, 100 юкъахь иттаммо и хьалаьцча а, оцу Ӏилман ойла тӀеирзина, цига иштта деша аспирантуре деша гӀур бара аьлла хета, хӀунда аьлча сан цӀа вар кест-кеста ца хилча, цӀа даьхкинчу хенахь тхо Сайн Мухьаммад санна, цхьа сахьт, ши сахьт даьхкина ца Ӏаш, тхо 8-9 сахьт тхо лаьмнашка хьалдоьлхий, хьалдоьлхий, дукха йоккху хенаш цхьаьна. ТӀаккха хьехарехь, дийцарехь, массо а хӀума кӀел дилча, хьуьлла вай начальный школера дуьйна дӀа и нохчийн мотт тӀебожийна, оцу берашна Ӏамош белахьара, и керла дешнашца а, керла цара юкъадаьккхина долу хӀуманца а, хӀетахь дуьйна Ӏамош хилча, школа чекхйоккхучу хенахь, университет чекхйоккхучу хенахь, оцу 100 юкъера 10 хаьржича а, иттаммо тӀелаьцча а, оцунах цхьа пайда хир бара царах, тӀаккха уьш аспирантуре гӀур бара, Ӏилман тӀе а боьрзур бара аьлла иштта. Нагахь ойла йо-кх оха, тхаьш вовшахкхеттачу меттехь и хилча иштта хир дацара те аьлла. Оцу хӀинца парламентехь волчунна ницкъ кхочур бара схьахетар и хьалай, и жоп хьалай, школашкахь дуьйна тӀебожу и мотт берашна. ТӀаккха институтехь куьйгалхошна и оцунна ойла йича, и иштта хир дацара те оцу хӀуманна тӀехь, баккхийнаш дӀабевллачул тӀаьхьа кегийчарна хӀетте, таханлерчу дийнахь, масала, ас эр ду-кх, Москвахь кегий нах вовшахкхеттачу хенахь тидам бича, дукха хьолахь цара буьйцург нохчийн мотт бу. Таханлерчу дийнахь хӀокху Нохчийчу хьа а веана, араваьлла, молодёжь дӀасахӀоьттинчу хенахь, царна юкъахь наггахь бен нохчийн дош хилла, массо а чӀарра чӀераш санна, гӀарстан мотт буьйцуш хилла молодёжь тахана кхузахь. Оцу хӀуманна цхьа жимма, цхьа терго йича, хӀума хир дарий те? Я оцу молодёжи, оцу кегийчаьрга и шайн нохчийн мотт бийца тиша лур бац шуна бийцарх аларча, тӀедожийча баккхийчара, кхузахь болчара бохург ду, баккхийнаш муьлш бу? Вац делча, цхьа хӀума дарх дуьйцуш. ТӀом болчу хенахь, доьдучу хенахь, и Хасбулатов Руслан нанас, и баккхий нах бу, цара иза а боху, важа а боху, иза хила, важа хила аьлча, мама, уьш баккхий нах бац, уьш къена нах бу аьлла, аьллера бохуш. Баккхий нах, къена нах жима даржехь разный хуьлу. Хан дӀаяханаш бу, баккхий нах бу. Цундела и царна и кегийчарна тӀедожодар, Ӏилман тӀедожодар, школехь дуьйна, начальный школехь дуьйна, и жимма тӀетаӀош хилча, цу тӀера хьала хӀумма а ер ярий те, жимма порос хир ярий те аьлла, ойла хуьлура нагахь долчу хенахь. Сайн Мухьаммад, хьо Дала дукха вахавойла. Могуш, маьрша волуш вахавойла. Ӏилманна пайдехь волуш, нахана пайдехь волуш. Дела реза хуьлда, Ӏусман. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Вистхила лууш? Мила ву те вайн юкъахь вистхила лууш? Цхьа хӀума де вай тӀаккха нагахь санна, иштта делахь. Суна тӀаьхьатеттина вай дош ала йистхила лууш, йистхила езаш, йистхилча вайна хазахетар долуш Сацита йогӀу чохь, Исраилова Сацита Магомедовна. Сацита оха библиотека директор ю. Директор хилла ца Ӏаш, хазнех санна, хӀокху чохь нохчийн юкъараллехь беш болу болх массо а агӀор и дӀакхоьхьуш, и хӀусам латтош, ша оцу балхахь дакъалоцуш, иштта хьайогӀуш йора, миччахьа а дӀаяхча а, нах хьан тӀебаьхкича а, вайна вуно чӀогӀа юьхькӀам а болуш, оьзда а йолуш, гӀиллакх, гӀуллакх, болх, некъ бойуш хьайогӀуш йора. ХӀокху Саците Дала аьтто а бойла, Дала юьхькӀам болуш яха а йойла хӀара. ХӀара хӀусамнана йолу дела, хӀокхунна вай баркалла а эр ду, Сацит, Дела реза хуьлда хьуна, тахана а хӀокху чохь тхо вовшахтохарна а, тхан иштта самукъадаккхарна а, накъостий сий дарна а. Йистхилахь, Сацит, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза массарна а. Ӏарби, и хьан юбилей городской библиотеке йира вай, бакъдерг аьлча, хьуна кхузткъе итт дуьйла-м хаьара суна, кхузткъа аьлла физики, лирики бохуш, и цхьа тема яра-кх. Стендаль вара яздархо, массарна вевза а вевзаш. Цул дикох физики, математики вацара Парижехь. Иштта ши физик Ӏадда а эттина, Стендаль литературина тӀевирзира. И цо аьлла дешнаш дара: уггаре нийса яздинарг физики, математики делает великое открытие в литературе. Шайна цхьа хир ду-кх шу физики, там, как-то, не знаю, я физики плохо понимала. Цундела, что физики, вот здесь правильно сказали, что из физика может получиться хороший языковед, коим вот действительно вы и являетесь. Со хӀун аьлла, хьо Дала тхуна дукха вахавойла, Ӏарби, хьан болх, хьан бина болх, хьан некъ, тхан выставка ю, хьан книжкаш оха тахана кхуза дӀа а хӀоттийна, вай хьо вевза, хьо вевза аьлла хаьа, массарна вевзаш ву, хьан яздина йолу монографиш тхан выставка ю. Хьуна ас кечдина совгӀат ду хӀара книга «В мире языка» аьлла, цхьаццаволчарна дина хир ду хӀара книга, чӀогӀа дефицитный книга ю. Вай библиотекехь цхьаъ ма яц, шолгӀаниг со хьуна дӀаяла, хӀунда аьлча оху книге хӀун мах бу? Миллионники, языки-миллионники юкъе бахана бу, оху юкъехь вай нохчийн мотт а бу. И книга суна лаьара хьан библиотеке хилийта. Хьо тхуна Дала дукха вахавойла. Тагаев Султан был редактор. Тагаев Султан редактор. Хьан юбилей тахана дӀайолу, шаьш кхин оцу Муса Ахмадовс ма-аллара, хьан юбилей кхин иштта дӀаяхьа. Сацир, Дела реза хуьлда. Ахьа и сайна елча сонна хазахийтара суна цунах. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Делахь, вай Дала мукъалахь хаза вовшахкхетта, Ӏарби тахана вай декъал а вина, Ӏарби Дала мукъалахь беркате а волуш, вайна пайденна а волуш, къоман тӀаьхьалонна а кхобийна болу болх кара а бийр болуш, миччахь хенахь Дала мукъалахь дика накъост ву, дика нохчи а вора, бусалба дог а долуш стаг вора. ХӀара Дала дукха а вахавойла, Дала кхунна ма-хетта могушалла а латтайойла кхунна. Вай даккхий а дедойла кхо, шен балхаца а, шен некъаца а, шен жамӀашца а, ша лелош долчуьнца. ХӀинца кхин цхьа хӀума ца аьлча, со волу со, къинтӀера довла суна. Вай вовшахкхетча, цхьа хаам кхаьчча, вай республикехь, Ӏилман академехь гӀараваьлла вевзаш волуш, академик волуш Чакаев Кати Зандинович вара болх беш, филологический Ӏилманийн доктор вара и, профессор вара и, дукха хенахь дуьйна вай хьалхалерчу баккхийчу Ӏилманчех вара и Кати, и тахана дӀаваьлла аьлла, иштта хаам кхаьчча вайна. И Кати вайна хазне санна чӀогӀа оьшуш вара. Иза нохчийн цӀера баьхначохь, цӀа баьхкинчу хенахь, вай кога ирхӀитта гӀертачу хенахь, хазне санна, ша санна болчу кхечу къомах болчу нахаца къовсавала везачохь, къовса а луш, олуш нийса дацахь, лата везачохь лата а леташ, хьавеана къонах вара и, нохчийн къонах вара и. Хазне санна Дала шена хьекъал а делла, Дала шена Ӏилма а делла а вара и. Цо яздина, цо язбина болу белхаш хӀинца а вай студенташа а, Ӏилманчаша а пайда а оьцуш, иштта хьабогӀуш бу. Дикка хӀокху дуьнен тӀехь хан а яьккхина цо, делахь хазне санна чӀогӀа оьшуш вара и Кати. Дала ца делча ца долу вай, иштта кхоьллина ду-кх вай, Дала декъал войла. ХӀинца оцу Катина шина хааммо доӀа а деш вай хӀокху чохь, хӀара дӀадерзийча, муха хетар дара шуна, реза хир дарий шу оцу гӀуллакхана? Ӏарби вистхилийта. Бехкам белларш Ӏарби вистхилийта, тӀаккха дийр ду вай доӀа. Дела реза хуьлда шуна, сан сий дина, вара а лерина, шайн хенаш йоццушехь а, дезарш, вукхуш, белхаш битина кхуза дахкарна. Чо хаза дешнаш а эла, тӀаккха кхин тӀе а дуй хьуна иштта. Боху дог даийтарш а ду, ткъа сийсара иза бусалба динехь, бусалба дин, бусалба стеган гӀаппий чӀагӀо олу цхьа жима жайна ду-кх дона. Цу тӀехь цхьа дош, цхьа доӀа хьаяздинера аса. Дагахь Ӏамо ца лерина, цхьа яккхий курс яра тхан цига. ЧӀогӀа кечамаш бан безаш ший хьаяздина аса. И хьош деша бехк ма бира суна. Нагахь санна хьо хастуш хилча дан дезаш долу доӀа дуй, и аьлла дара цу тӀехь. Нохчийн матте бехкана шуна, кхера ма лолаш. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون. И бохург ду боху, масала, смысловой перевод олий хуьлу Къуръан тӀе, аса тайпана. Я АллахӀ Дела, со жоьпе ма озавелахь цара бохучунна. Гечделахь суна, сох лаьцна царна ца хуучунна. Кхин тӀе а гӀоле велахь со царна моьттучул а. Шуна моьттучул хийцавайтар дара аса, Дела реза хуьлда. Дала сий дойла шун. Кхин даккхий хӀуманаш дина аьлла, да, дерг вай динарг а Дала дойтуш ду. Дала яздинарг ду, цо дойтург де дуьхьал, Аятал Курси. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ду. И боху, шена хуучул бен, ца ло ша адамна, стагана Ӏилма. Цаьрга нагахь санна Дала хьуна и деллехь, ца деллехь, и ца хуьлу. Цундела хастам бу, алхьамдулиллахӀ. ХӀара Ӏарби хьалххе дуьйна муха лела веза а хууш, лелаш хилла, ша дерг вайна хӀинца хиъна ца даьлла, хӀокхунна дезачу кхаьчча хенахь, юха гулделла, юха кхин цкъа дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Ӏарби, Дала декъал войла, Дала могуш лелавойла, Дала аьтту бойла хьан. ХӀинца оцу катин тӀе шина-кхаа мо доӀа дийр дара вай, иштта. Вайна юкъахь Мартан тӀехь вуно чӀогӀа кӀорггера дешна а волуш, молла вара Бати Ӏабдул бохуш, цуьнан кӀентан кӀант вогӀучохь Юсуп Ӏаш, Юсуп хьалха хьоьга а дойтуш, иштта доӀа дийр дара вай оцунна. Кати, Кати ву хьуна, Зайнди кӀант, Кати. فاتحة. Амин, Дала гечдойла. Масийттаза хьаьжцӀа а вахана, хьалха ву аьлча, нийса-м ца нисло сайн, делахь балха тӀехь вайна вевзаш ву, Дени ву кхуза чохь, комплексный институт директор ву. Хьарам хьанал къасталуш, нийсо харцо къасталуш, шена Дала белла болчу ницкъаца, шена долчу хьекъалца иштта хьавогӀуш ву хӀара Дени. ХӀокхо доӀа дича, оцу Катин гӀоле хир дара аьлла хета вайна, Денига доӀа дойтур дара вай иштта. إنا لله وإنا إليه راجعون. ربنا عليك توكلنا. اللهم اغفر لنا. اللهم صل على محمد. الفاتحة. Дела реза хуьлда, Дени. ХӀокху Ӏарбига шега дайтича хӀун дара те вай? Ӏарбига дайта вай иштта. Цу тӀехь дӀадерзор ду вай, Дала мукъ лахь. بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله. Дала гечдойла Катин, Дала декъал войла, Дала ялсамане хьашавойла. Цунна Дала дакъа мел кхоччурна Дала иман чохь собар лойла. Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала сий дойла шун, Дала могушалла лойла шун. Даьллачу гӀалатан къинтӀера довлалаш, Дела реза хуьлда шуна.